Quale anno, Raul? Poi, hai età. Hai età, se leva il cuore di te. Alexander Dubin, mõnus tegid kõige vingema laini. Ehk siis tegid siia saada kohti nii soo. Pikkeri trendi, kus on kolm kus klippi. Ja hüppas Voorraid mõttepäevi kalli. Ja peale kaupa ta mingis ka viimase pensi. Ehk siis kahekordne ulme rulati. Kakuda selle tegid. Sa ütled nii õnnelik. Pakatab rõõmu üra. No jah. Sa ütled.